Hello, friend Vajtswv. Nyob zoo os, ntawm no yog nyob hu Vajtswv lawm na. Hnub no kuv coj mej tuaj saib ib lub lab fawm Hmoob os, nyob rau hauv Wauchula grand opening na. Hnub no ces yuav tas os, yuav tas ces peb tuaj ua ke, peb tuaj koom kev zoo sab. Ntawm no yog Maiv Lis na, Maiv Lis yog qhib lub lab fawm ntawm no, ces it's called Hmong Pho House, Asian cuisine and hot deli right here. So this is in Wauchula. Thaj chaw no nyob kiag rau hauv Wauchula hauv no, mej leej twg tuaj ua si rau hauv Wauchula hauv no no ces lug noj fawm ntawm no na. Hnub no peb tuaj ua kev zoo sab, tuaj sib ntsib, tuaj tham pem, tuaj nrug Maiv Lis zoo sab has tas hnub no nwg npaj npaj tau lawm es yuav open soon. Ces nwg yuav qhib saib tau na, ces kuv coj mej mus saib os. See, this is Mei Ling. Look, we're so happy for her. Ces no yog kuv tus pheb os. Yeah, kuv tus pheb ces no yog tag nrho cov pheb nyob ntawm no. Ces txiv tsav txiv tsav nyob tod. Ces this is the kitchen right here. It's beautiful. Zoo nkauj heev na. Peb tuaj ntawm no ces Mei Lis kuj muab Hmoob cov khoom coj lug decorate up here. Right here. Yeah. Tsis muaj lub fam tawb lub kawm tab sis ces kuv coj mej mus saib cov recipes right here. Welcome to Hmong Pho House and Deli Asian Cuisine. We serve nava tricolor, house pho beef, hot pot special, spicy curry, carbonara, spicy with sticky rice or brown rice, spicy papaya only, or with sticky purple rice, chicken stir fry with okra, including brown rice, with zucchini, including brown rice, or check out our daily fresh and hot deli today. So, my suggestion will be a special deal of the day. I don't know if she will have that, but this is her recipe. This is her menu. Ces hnub no ces peb tuaj ces coj mej mus saib sab nraud tag tsa, mas coj mej mus saib sab hauv. Ces peb sawv dlawg tuaj nrug ob tug Mei Lis ob tug zoo sab na. And this is gonna be where the hot food is. All the drinks are in here. Then over here, there's gonna be more food. Okay, tsis tau ready os, tsis tau ready tab sis tseem tab tom npaj xwb. Ces sab tom no ces yog hoob nab. Right here, this is where the bathroom is, the men and women's bathroom. Ces mej tuaj hauv no ces tau chaw siv hoob nab tib si. Ces ntawm no tsis paub tas ob tug tseem ua tsi ntxiv na. Ces cov me nyuam puab tuaj, puab tuaj ua kev zoo sab hab. Ces cov nam tsev tseem nyob rau hauv no, puab tseem nyob hauv no ces puab tseem tab tom yuav npaj. Yog, ces peb tseem tab tom busy a. See? You know, this is her kitchen. Welcome to Hmong House Pho, Hmong Pho House. Yeah, Hmong House, Hmong Pho House. Cov ho tsis yog fawm xwb ne, nws muaj ntau ntau yam ces mej tuaj ces mej noj yam dab tsi ces kav tsij tuaj na. Ub, cov dlej lab no mas ntxim qab tshaj, cov tsis tshawb no los qab kawg. Ces peb tseem tab tom npaj aub na. Ces ntawm no yog nws lub qhov cub, ces tseem tab tom ua. Hnub no peb tsis yog noj fawm os, hnub no peb noj qhob poob xwb os, los fawm ntag. Ub, kua fawm os. Kua fawm. Ces no yog cov Hmoob house special kua fawm. Ces cov no yog Hmoob cov haj npos hau, ntxim qab kawg. Ces cov no yog kua zaub tsuag taub, pumpkin soup. Ub, laub kawg ice, phaj mais laub ice rau hauv salad qab os. Cov no ces koj cog koj nqa tuaj lawm phaj mais. Cov no yog cov phaj mais cog es nws nqa tuaj hau rau saum dlawg noj na. Ces cov no yog kua hlab fawm right here. Ces qab kawg. No no yog lub kitchen na, Firehouse Kitchen na. No yog Hmoob no, yog Hmoob Firehouse Kitchen. Then this is where you do the sink, washing all the dishes, setting up the food. This is hand washing only. Then this is the storage right here. Oh my goodness, look at it. It's really nice and plenty of space to put a lot of stuff in here. So come on down to Wauchula. This is in Florida. When you guys are in Florida, come by. Come by this restaurant. It's inside Wauchula, downtown. You gotta come here and then have some fun. Thaum twg mej tuaj rau huv Florida, huv no tuaj kag rau lub zog Wauchula na. Peb nyob rau huv Wauchula, tuaj huv no ces mej nqhis fawm ces nqhis zaub nqhis mov tshaib plab ces lug ntawm Hmoob Firehouse huv no, ces lug noj fawm los tau, noj zaub noj mov los tau, noj yam dab tsi los tau na. Has rau puab ces puab ua rau mej xwb, nyob ntawm puab dlaim menu os. Yog puab tsis muaj ntawm puab dlaim menu ces puab ua tsis laib na. Yog nyob ntawm puab dlaim menu ces puab ua rau mej noj seb mej nyiam noj yam twg. Tuaj sib paab kev ua lag ntuas. Nuav yog kev lag ntuas nyob rau huv Wauchula, kws yog qhib rau lub hli no. Lub hli no yog lub 6 hli lawm, 2026. Mej tuaj saib peb no ces mam coj mej tuaj noj fawm os. Es kav tsij tuaj, mej tsis tuaj saib peb ces peb tsis tau coj mej tuaj noj fawm na. Yog mej tuaj saib peb huv Wauchula no ces peb mam coj mej tuaj noj fawm. Yog mej tsis xav kom peb coj mej tuaj no ces mej tuaj txug no ces mej lug noj mej los tau na. Ces cov sij hawm qheb ces kuv tsis paub os. Tsis tau paub tias cov sij hawm qheb no yog qheb li cas. Ces tshav ntuj sub sub. Hello. Yeah, sub sub. Oh, it's hot in here. Yeah. Ces tsis tab tom npau fawm, cov no yog cov, tsis yog cov fawm tsau, cov no yog cov fawm es puab ua tshab tshab, puab muab tso tuab yees na. Noj fawm tag mas haj yam yuav kub haj yam yuav tawm fws os. Nyob rau peb hu Wauchula no ces lawv hnub no kub kub heev os. Hnub no kub kub heev na. Ces ib co tuaj ntxiv lawm hab. Are you looking for a plate? Yeah. It's not long enough. Ces tsam no ces suav dlawg tuaj lawm, khav tsis tuaj lawm. Ces ib pliag seb ua tag seb mam li muaj tsis hais ces mam coj mej lug saib na. Kitchen na. Ces nyob no saib lub kitchen ces puv li no. Dlaim menu, yog puab tsis muaj ntawm puab dlaim menu. Informal speech yom. Ok, kuv hais li no yom. Kuv hais li no, lub, hais no ces yuav quaj thiab. Lub lab no nws yog Vajtswv muab rau peb sawv daws Hmoob Florida na. Nws tsis yog kuv li os. Kuv ib leeg xwb kuv ua tsis tau na. Nws yog Vajtswv thiab thiaj pab tau peb thiaj ua tau, ua rau peb tag nrho. Ib qho pheej qhia rau kuv tias peb yuav tsum ua lub li no. Peb, right now it's about time that our people na, peb cov Hmoob na, the Hmong people need to come to live in Florida. Sov sov na, peb tawm tawm hw, peb txoj sia thiaj ntev na, peb yuav tsum nroos nroos dub dub no na. Ces yog li ntawd ces somebody has to do the work no na. Thaum ntej kuv los kuv xav tias kuv los ua ib yam nej thiab, los ua ib qho kom tias enjoy xwb, tab sis mas something has tell my heart to say that we need to do this no yom. Ces kuv qhia nej tias kuv ua tsis tau li, yog Vajtswv xwb. Ces thiaj li make lub no possible na. Kuv nij nej sawv daws los pab kuv, peb ua qhov no possible, yog Hmoob li Hmoob tug no peb yuav noj na yom. Ces ib tsis no tib lub no tag ces peb mam ho ua lwm yam ntxiv. Tsis ntev no peb cov Hmoob yuav los ces lawv tuaj lawv thiaj tau zaub mov noj. Ces tag no peb tseem coj sawv daws mus coj cov niam txiv Hmoob mus xyuas sawv daws tej yam lwm tus nas no. Es kuv ua tsaug na nej sawv daws hnub no nej coob coob tuaj txhawb lub no na, es kuv zoo siab tiag tiag li os. Es kuv ua tsaug rau Vajtswv na, nej yog kuv cov neej tsa, nej yog kuv cov kwv tij phooj ywg no na, tus txheeb tus ze. Nej puas paub hais tias thaum peb nyob ib qho chaw, nyob nyias lub ntiaj teb ib lub teb chaws na, ces tos nco peb cia li los ua ib tse neeg li no na. Es that mean that God na coj peb los ua ke lawm, es peb yuav do something bigger than all of us no na, with a higher purpose no na. Es qhia rau nej es Vatulam is the perfect location, perfect city for the Hmong people no na. Es kuv pib coj cov 65% ntawm no yog Hispanic. Ces kuv hais rau Pastor Carlos hais tias kom nkawd tuaj txhawb peb thiab. Es peb ua no tsis yog rau Hmoob xwb, peb ua rau cov Hispanic mus rau cov Meskas dawb. Es peb yuav grow, peb yuav tawg paj txi txiv nrog lawv thiab. No na es kuv tsis muaj dab tsi, es kuv ua ib qho nyuag zaub mov me me xwb. Es cov muaj cov niam tsev sawv daws los pab kuv thiab thiaj ua tau, kuv tsuas yog lub hlwb xwb thiab lub qhov muag xwb los yog tes taw. Ces kuv zoo siab sawv daws hnub no nej tuaj no es, qhov no yog niam laus pab thiab kuv thiaj paub, kuv tsis paub tej no li os. Ces nws yog tus introduce qhov no ib qho kwj ib qho formal. Es kuv ua nej sawv daws tsaug hnub no. Es nej muaj kwv tij neej tsa phooj ywg qhov twg los nej ho txhawb kom lawv, nej ho encourage kom lawv tuaj thiab. Peb mam ua zaub mov qab li qab tau rau peb noj. This is the beginning of peb Hmoob yuav cog ib qho noob rau hauv Florida thiab beside peb tej qoob loo yom no na. Ok, kuv hais ntau los ntau lawm xwb es kuv ua tsaug nej sawv daws tuaj txhawb lub no, lub no hu ua Hmoob Pho House and Hot Deli Asian Cuisine no na. Yog tsam lawv tsis paub leej twg no los at least muaj Asian nyob hauv. Ho xav kom peb Hmoob lub npe no mus lawm, lwm hnub lawv nrov kiag xwb lawv paub tias zaub mov Hmoob qab li cas, Hmoob yog cov neeg twg no na yom. Ces qhov that's the purpose no na. Ok, ces yuav li ntawd. Okay, so Pastor, I asking Pastor Carlo to come and bless the plaza, bless the restaurant, and then when we go inside, then I asking Grandpa to bless the food, and then we'll eat. Okay, okay. Good afternoon. My name is Carlos Granados. I'm pastor of the First Baptist Church in Fort Meade. I have met May before, and she invited us to come and pray for the restaurant. And I just want to quote what the scripture said in Proverbs chapter 16, verse 3. It says, "Commit your work to the Lord, and your plans will be established." We can plan. We have great plans, but we put everything before God's control. We know that He is the one who bless. He is the one who guide us. And one of our prayers is that God give clarity, guidance, that May and all the people that's gonna be working here, they make the best decisions for our community. That way we can reach out to them and also bless them. And as we serve every meal, as we serve every soup, every rice, it will be a blessing for our community that they can come closer to the Lord too. So let's pray. Heavenly Father, we thank you for this afternoon. We thank you for May. We thank you for the blessings that you have given us, Lord, and the resources that you have given us so we can be here today. And we know that we can plan, but if you, God, are in control, we know that we are successful just because you are in control. We know that we have to work hard. We know that we have to be diligent. We know that we have to do our part. But we trust that you are the one who bless. You are the one that makes everything possible. And we pray, God, that this restaurant, that this business, Lord, it will be blessed because you, God, had it in your heart before it was started. You put it in May's heart, in May's mind, years before, Lord. And today it has come to the time that it has been done. And Lord, we thank you for that. We give you honor, we give you praise, and the scriptures say that everything was created for your glory and for your glory, Lord. We thank you that today we can see this with our eyes because you, God, intervene in our lives. We bless this business, we bless May Life, we bless every person that is gonna be working here, every person that is gonna be coming and eating here, and we ask you all this in the name of our Lord Jesus Christ. Amen and amen. Ok. Txiav qhov twg os? Peb lub ntawd lawm, txiav qhov twg? Is that right here? Yeah, it doesn't matter. Ok. Txiav na. My first time, huh? Okay. Okay, so, okay, let's go. Yog los koj nab tib los. Ces peb los kom txij hauv koj ces yog mam thov. Okay. Los na. Oh, I go, I go, I go, so I can see you guys. Thank you, thank you. Oops, oops, oops. Xyov los sawv daws lam na, ua siab ntev. Peb lub rooj nyob tod. Right there. Yeah, where the fan is. Sit right there. Thank you. Okay. Peb thov Vajtswv peb noj mov. Come, Lord Jesus, be our guest. Let this gift to be blessed. Oh, give thanks to the Lord, because your mercies endure forever. Vajtswv ntuj, peb ua koj tsaug, lub sij hawm no yog lub sij hawm zoo, koj pub sij hawm rau peb cov niam cov txiv, cov kwv cov tij, cov phooj cov ywg, poj niam txiv neej los ua me nyuam sawv daws peb tuaj rau hauv me lub lab fawm no, npaj no me thiab nws cov phooj ywg cov niam tsev txiv tsev lawv npaj tau ib pluag zaub mov rau qhov no, es peb yuav tau noj tej zaub tej mov ntawm no. Peb thov Tswv Yexus koj lub npe, tso koj lub hwj chim, koj txoj koob hmoov, koj tus ntsuj plig rau peb lub sij hawm ntawm no. Tej zaub tej mov peb tau txais noj no, noj mus yug peb cev nkaj daim tawv kom muaj siab muaj zog, noj kom yeej mob yeej nkeeg, noj kom peb muaj tswv yim khwv kom muaj noj muaj haus yav tom ntej. Peb tau txais noj peb ua Tswv Yexus tsaug. Amen. Okay. So what's the plan? Tham tas li no, peb tos no. Lawv los noj ua ntej yom. Okay. Okay. Ces koj rau tus xib fwb. Okay. Okay, ces neb cov fawm ne, cov fawm muab rau ntawd. Okay. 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 Tais daus ne. Okay, sab tom no yog noj fawm os. Ces sab tom no yog mov, maj npua hau ntsig zaub ntsuab hab taub ntoos ntov na. Ces cov no yog kua taub hab kawg li os. Ces kuv coj mej mus saib cov dessert. The dessert is over here. Wow, look at it. Green steam and then also layer steam banana and watermelon. Yummy, yummy. Qab kawg cov watermelon no na. Ces tsam no ces suav dlawg noj mov xwb. Noj fawm los tau, noj mov los tau, noj dab tsi los tau na. Feel a little air breeze in here. A little? Yeah. Place is going. Yes. It's gonna take some time. So I guess whatever they were doing here earlier, they didn't pay attention to it. Yeah. Okay, tsam no yog caij noj mov lawm na. Ces pais lawm, let's go get in line too. Puas work? Thoj puas work? Work los? Tsis txias los? Puas tau txias thiab tiam sis muab qhib no ntau ces zoo nkaus tsis tshua txias. Oh, okay. Yeah. Qhib no kom cov cua txias tuaj peb thiaj nrau saib. Yeah, yeah, yeah. Ntawm no mas tsis ib nyuag ua tau pa nkaus mas. Yeah, okay. Okay, then we gonna go. Okay, then we gonna go eat. No yog fawm na. Hmoob fawm house na. Ces zaub ntsuab, ces phais phais yam rice. Ces pheej xwm tsa teem ob tug twg noj ob tug li lawm. How is it? Qab kawg os. Maj mam noj xwb tsis nqos nplaig. Maj mam noj na, yeah. Maj mam noj xwb. How's yours, hon? You missed mine, huh? Nco kuv tais tshaj yom. Tsam no ces tau fawm tau zaub tau mov ces sawv dlawg tau zaub noj mov na. Yeah. No. Noj fawm. Yeah. This is Pho Restaurant. Hi. Enjoy. Tsam no sawv dlawg noj zaub noj mov lawm, nrog peb noj na. Noj fawm los tau, noj zaub noj mov los tau na. Ces hnub no ces ntshe cov fawm small bowl xwb os. Tau nqa dlej hauv. Okay, here's the papaya. Okay, yeah, go ahead. Kuv tub hais os. Okay, everybody's enjoying the pho. Noj fawm qab kawg li os. Kav tsij noj na. Ces sawv dlawg noj zaub noj fawm lawm, nrog peb noj, enjoy os. Yeah, everybody's enjoying their noodle. Right here too. And then over here too. I'm gonna go eat mine right here. Yeah, here's the water. Okay. Ces mej tuaj txog no ces lug noj fawm na. It's called Hmong Pho House in Wauchula.